Dirijen surang, anak urang isuak, manjadi urang awak baduo juo nan gadang. Anak sahabat jo adiak, manjadi urang awak baduo juo nan gadang. Marilah kito batanyo kabake si Angku Dato, buliah datang ka acaronyo. Alah turun ka bawah, iyo ka baju, awak dek inyo samo sakajo. Lah salampak sudah sangajo, Rajo. Baca, Rajo. Lah salampak sudah. Yeha! Ada. Alejo. Eha. Gadih tu janda dapek, Alejo. Dapek, Alejo. Adi. Gadis atau janda? Ajo. Gadis atau janda, Ajo? Ajo manjauah yo, Ajo. Hai. Samakin malam, samakin manjauah, Ajo tu. Manyala, manyala. Iya, baik, ini masih bersama musik Ketupat Sayo, masih digoyang Ajo. Ajo kiri, Ajo kiri, yo. Ajo budun. Ajo, eh. Ajo kanan, Ajo kadai. Ajo Rino. Abang Sunan. Ya, baik, ini masih bersama musik Ketupat Sayo. Cinan, ya? Ai, Cinan. Adi. Ya, baik, satu tembang Cinan. Cinan, ya? Pak Jokowi. Pak Jokowi dah. Pak Jokowi. Lai bagoyang ajo di Cinan tu, Jo. Nan ma nan iyo, Cinan apo gadih jo janda? Iyo, ado sawer, Jo. Lai ado sawer, Jo. Ah, sawer, Jo, yo. Kandak ko lagi sawer, Jo. Sawer, Jo. Iyo, ado sawer, Jo. Lagu apo? Gadis atau janda apo Cinan? Hah? Apo katuju dah, Jo? Lagu lah dulu gadis atau janda, baru Cinan ni, nak. Hah? Talanjua sayang. Ni mulai layok, ado bukan mana lo, atau bukan malam ko talanjua sayang. Sia lawan atau gadis atau janda ni ado lawan tu? Ni ado lawan tu. Nyo gadis atau janda ko baduo mah. Aja. Hei. Yeha. Ah, tak aja deh. Sudah berulang kali aku bermain cinta. Pasar Kudo. Pasar Kudo, Jo. Lari aja. Lari aja, lari. Ba, kalau dingin, ba, sabar, ya. Nama Ajo yang minta lagu Cina tu, Ajo? Apo goyang Ajo siko? Di lagu Cina Ajo tu. Kok masuk banda gitu bunyi lah. Belum, eh. Apak guru. Nah, ado apak tu lagu, nah, ado. Alah, alah. Ajo Badun ka lagu lah, Ajo. Ajo Badun lah, tia. Ajo Badun. Ajo lai. Ajo Kiri. Banyak Ajo siko. Alai. Ajo Sunan. Ajo Sunan. Ada. Ada sorok tu deh. Ba, makan kue. Ya, baik, kali ini masih bersama saya, teman-teman yang berjudul Uda Roni. Hey! Goyang, Jazz! Boleh lah, boleh lah. Awak pandai tadi. Sayo Didi. Uda Kiri, Ajo Badun. Iyo tu. Iyo, baik, lagi kandak Ajo tu tadi. Bagoyang lah tadi Ajo. 3 bulan kawin. Iya. Ada. Malayang-layang tingga dek Ajo. Iko Jo. Ya, langsung. Langsung aja nampak, Bang. Ibu yang baju merah tu memang banyak kan?